العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа тахана вай деша долор долу жайна иза Нахьвул Вадихь бохуш долу жайна ду. ТӀаккха Нахьвул Вадихь фи къаваӀидил лугӀатил Ӏарабийя аьлла долу. ТӀаккха дуккха а вежарша дехар динчул тӀаьхьа и деша бохуша. ТӀаккха оцу вежаршна церан дехарна жоп луш, иншааллахӀ, жайна дӀадолор ду вай. Ткъа АллахӀ Дала аьтто бойла жайна чекхдаккха. ТӀаккха хӀокхунах кхета а кхеташ, вежаршна дикачу агӀор дӀадийца. ТӀаккха вай деш хьалхе ялош мукъаддиматехьа, тӀаккха жайна яздина волчу шимма бах, шайна хало гира, хало гира тӀаккха тӀуллабашна, хӀара Ӏилма Ӏаморехь, царна хала хиларехь, тӀаккха иштта царна атта деш яздина шаьш хӀара жайна аьлла, тӀаккха и билгалдоккху цо. Жайна царна атта деш, тӀаккха предложениш яхкош, цул тӀаьхьа бахьс ялош, цул тӀаьхьа къаӀида ялош, правила ялош нахьвангахь. Цул тӀаьхьа царна заданиш луш. Иштта жайна дора, тӀаккха дуккха нахана девзаш дора, вай цӀахь доьшуш болчу вежаршна, дешна болчу вежаршна, хӀунда аьлча цигахь доьшуша, хьоьхуша цӀахь жайна дора. Ткъа Ажуррумия жайна чекхдаьлла вай, цуьнга ладоьгӀна волчу стаганна, тӀаккха и дешна волчунна, я цуьнга ладоьгӀна волчунна, цунна хала хир дац, иншааллахӀ, хӀара жайна деша, кхунах кхета. Ткъа дуьххьара вай дӀадолор ду хӀара 11-гӀа страницан тӀера. Ал-Джумлатул Муфида аьлла тӀера дӀадуьйлур ду вай. Ал-Джумлатул Муфида, пайдехь йолу предложени. Ал-амсила, масалш. Вай масалш доьшур ду, бахьс а йоьшур ю, къаӀида а йоьшур ю, амма тамринаташ, заданиш, уьш вай йоьшур яц. Заданиш, цу задани дош хьалха далор ду вай, делахь эцу заданис хӀун боху аьлла, иза-м доьшур ду вай, амма эцу заданишкахь даьхкина долу хӀора предложени дӀайоьшу, цуьнан маьӀнаш дохуш, и хӀума лелор дац вай. Вай хан ларъярхьама а, тӀаккха Ӏамош волчунна, цуьнга шега а, цо ша бан безаш болу болх бу иза. Цо ша бан безаш болу болх бу иза, заданиш. Цундела. Ткъа ал-джумлатул муфида, ал-амсила. Масалш: ал-бустану джамилун. ТӀаккха бустан, беш хаза ю. Аш-шамсу талиӀатун, малх схьакхетта бу. Шамма Ӏалийюн вардатан. Шамма, хьожа яьккхира, Ӏалийюн, Ӏалис, вардатан, зезаган. Зезаги хьожа яьккхира цо. Къатафа, хадийра, Мухьаммадун, Мухьаммадс, захратан. ТӀаккха зезаг. ЯӀишу ссамаку фил маи. Бехаш бу, Ӏаш бу чӀара хи чохь. Яксуру, дукха хуьлу, ан-нахилу, дитташ, пальманаш, фи Мисра, Мисрехь. البحث. إذا تأملنا التركيب الأول وجدناه يتركب من كلمتين. Вай дуьххьара долуш долу таркиб вай ойла йичи, вайна иза карадо шина дашах хӀотталуш, шина дашах хӀоьттина. إحداهما, царах, оцу шина дашах цхьаъ البستان бохуш дерг ду. Беш. والثانية, шолгӀа долу дош, جميل бохуш дерг ду. البستان جميل. فإذا أخذنا الكلمة الأولى وحدها وهي البستان. Вай деккъа цхьа дош хьаэцча, хьалхара долу, бустан бохуш долу. لم نفهم إلا معنى مفردا. Вай цунах, эцу муфрад, единственное числогахь долу, цунна маьӀний бай кхетар дац вай. То есть беш. Эцу беш хаза ю иза, йоккха ю иза, жима ю иза. Иза цунах ца кхета вай, деккъа бустан аьлла севцича. لا يكفي للتخاطب, къамел дарехь кхачам бац цунца. وكذلك الحال إذا أخذنا الكلمة الثانية وحدها. Иштта ду шолгӀа дош долуш долу хьал, вай деккъа и хьаэцча, وهي جميل бохуш дерг. ولكننا, делахь а, вай, إذا ضممنا إحدى الكلمتين إلى الأخرى, и цаьршиннах цхьа дош вукхунца хӀоьттичи, على النحو الذي في التركيب, масалехь ма-дарра, وقلنا, вай аьлчи, البستان جميل. Беш хаза ю аьлча, فهمنا معناه كاملا, тӀаккха вай кхоччуш маьӀнах кхетта. واستفدنا فائدة تامة, тӀаккха кхоччуш хилла болу пайда а хилла вайна цунах. وهي, и хӀун пайда бу вайна хилларг? اتصاف البستان بالجمال, и беш ша куц хӀоттийна ю хазаллица. ولذلك يسمى هذا التركيب جملة مفيدة. Цундела иштта еана йолчу таркибах цунах جملة مفيدة олу. وكل واحدة من الكلمتين تعد جزءا من هذه الجملة. Эцу шина дашах хӀора а, хӀора дош лоруш ду предложенех цхьа дакъа. وهكذا يقال في الأمثلة الباقية. Иштта олу бух дисина долчу масалшкахь а. الشمس طالعة, شم علي وردة бохуш долу эцу масалшкахь. وبهذا نرى, цундела вайна го, أن الكلمة وحدها لا تكفي في التخاطب. Вовшах шинна юккъахь къамел дечу хенахь цхьа дош кхачам бац цунах. وأنه لا بد من كلمتين, ши дош хила деза цигахь, فأكثر, я кхин а дукха хила деза, حتى يستفيد الإنسان فائدة تامة, адамо кхоччуш пайда эцийтархьама къамелах. وأما نحو, хӀинца, масалан, ахь аьлча бустан, къамел деш ву хьо цунца, бустан боху ахь, беш. ТӀаккха хӀун ду и беш? Йоккха ю иза, я жима ю иза, я хаза ю иза, я ирча ю иза. Цхьа а хӀума олий ахь цигахь тӀаккха? Ца олу. Ахь деккъа бустан аьлчи, тӀаккха ладугӀуш волчунна цунах пайда хиллий эцу предложенех, цхьа маьӀнах кхета а кхеташ хӀума хиллий цунна? Ца хилла. Цундела тӀетуху ахь جميل хаза ю олий, я كبير йоккха ю олий. ТӀаккха цунах пайда хилла ладугӀучунна. Ахь ала Ӏалашо ерг цунах кхийтий иза. Цунах جملة مفيدة олу. وأما نحو قم бохуш дерг хьалагӀатта, повелительный, اجلس ваха, تكلم къамел де, амр ду-кх, фиӀлу амр. مما ظاهره أنه كلمة واحدة كافية في التخاطب. Гучохь ша цхьа дош долуш санна ду иза, къамел дечохь кхачам болуш. فليس في الحقيقة بكلمة واحدة. Делахь а цхьа дош дац иза. وإنما هو جملة مركبة من كلمتين. Шин дашах хӀоттийна предложение ю иза. إحداهما ملفوظا وهي قم. Эцу шин дашах цхьа дош дӀааьлла ду قم аларца. والأخرى غير ملفوظة. ШолгӀа долу дош иза дӀааьлла дац. وهي أنت бохуш дерг ду. التي يفهمها السامع من الكلام. Делахь ладугӀуш верг цу къамелах кхеташ ву цу чохь и أنت дуйла. وإن لم ينطق بها. И أنت маттехула дӀааьлла дацахь, قم أنت аьлла дацахь а, قم аьлча цу чохь дуйла хууш ду иза. Цундела иза цхьа дош дац, ши дош ду иза. القواعد. ТӀаккха правилаш. ХӀара къаӀидаташ чӀогӀа коьрта ю. Ӏамийча, дагахь Ӏамийча, гуттар а дика долуш. Дуьххьарниг. التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة. ТӀаккха ша вовшах хӀоттаделла долу дешнаш кхоччуш пайда луш болу, цунах جملة مفيدة олу, полезное предложение, пайдехь йолу предложение. ويسمى أيضا كلاما. Иштта къамел олу цунах, калам олу. Вай Аджуррумия дуьйцучу хенахь элира: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع аьлла. Цигахь калам аьлла лелийра. Кхузахь جملة مفيدة аьлла лелош ду. ТӀаккха الجملة المفيدة قد تتركب من كلمتين. جملة مفيدة, пайдехь йолу предложение, قد تتركب من كلمتين. Дукха хьолехь шин дашах хӀоьттина хуьлу иза. وقد تتركب من أكثر. Наггахь кхин а дукха а хуьлу иза. وكل كلمة فيها تعد جزءا منها. Делахь хӀора дош а цу предложенехь долуш долу, иза цу предложенин дакъа лоруш ду. تمرينات. ХӀинца хӀорш заданеш ю. Вай заданеш хьалхарнаш, и заданеш хӀун боху доьшур ду вай? КхидӀа дерг уже толибан тӀехь ду. اقرأ الأمثلة السابقة وبين عدد الكلمات في كل مثال. Масалш деша а деша, цул тӀаьхьа деши дагардалар хӀора предложенехь хьа а хахийта. ШолгӀа задани. اقرأ الجمل الآتية وبين الكلمات في كل واحدة منها. Предложенеш еша тӀаьхьа йогӀуш йолу, Цул тӀаьхьа дешнаш билгалда хӀора предложенехь долу. ميز الجمل المفيدة في التراكيب الآتية. КхоалгӀа йолу предложени, пайдехь йолуш йолу предложенеш билгалъяха. ТӀаккха пайдехь ерш билгалъяха аьлчи, пайдехь йоцурш ю цу юкъахь тӀаккха. ЙоьалгӀа йолу задани. اجعل كل مثال من الأمثلة الآتية جملة مفيدة. ТӀаккха тӀаьхьа догӀуш долу хӀора масал а, цунах жумлатун муфида, пайдехь йолу предложени ехьа. Муха? بوضع كلمة ملائمة في المكان الخالي. Яьсса йолчу меттехьа догӀуш долу дош дилларца. Масалан, العصفور القفص. Олхазар, масалан, клетки чохь. في القصف, масалан, في القصف. الولد, масалан, يأكل الفاكهة. КхидӀа. ПхоьалгӀа йолу задани. ضع كل كلمة من الكلمات الآتية في جملة مفيدة مركبة من كلمتين. Так. ХӀинца хӀора деана долу дош а, тӀаьхьа догӀуш долу дешнашах, шина даш юккъе цхьацца дош дуьллуш, предложени е цунах боху. ضع كل كلمة من الكلمات الآتية في الجملة المفيدة المركبة من أكثر من كلمتين. Кхаа даш, шина дашал сов а тухуш, и даьхкина долу дешнаш царна уьш вовшах тухуш предложени хӀоттае. Ну, делахь и предложени шина дашал сов кхо дош я диъ дош долуш хила езаш ю. ЯлхалгӀа йолу задани, тӀаьххьара йолу задани ю. ائت بثلاث جمل كل واحدة منها مركبة من كلمتين. ТӀаккха кхо предложени ялае, хӀора предложени а шина дашах хӀоьттина йолуш. وبثلاث بكل منها ثلاث كلمات. Иштта кхин кхо предложени ялае, кхаа дашах хӀоьттина йолуш, кхо дош долуш цу юкъахь. ثم بثلاث بكل منها أربع كلمات. Цул тӀаьхьа кхин кхо предложени яло, диъ дашах хӀоьттина йолуш, диъ дош долуш. ТӀаккха цу тӀехь дуьххьара йолу дарс чекхъели вай. والحمد لله رب العالمين. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما.